Tuatha de danam. Ceir bhíd hain. Cean nuair a tháinig siad go héireann. Cean nuair a thuaigh siad faoin sí. Cean nuair a thiocadh siad a ríist. Tá léargas ar na ceistení sin sa leabhar tá le fáilseú go gairid. Tuatha de danam an teideal tar a leabhar. Tá luán agus bálar. Tá nua láimh airgí dán, tá daide an, óma agus díonhéocht. Ach ceir bhíd hain mar Tuatha de danam. Ní móide gur daoine bhíonanta bach déithe bhí scileacab sa nálín agus sa néigse bhí ólas acab ar an luochas agus ar a leis. Bhí sellh acab ar éireann ar famíle blianach má bhí chuidiú faoi chosiad. Tháinig na fómhairís chuir siad cíos agus cáinarab. Is a ga óid tuire a dhíbar siad an námhaid sin. Sin é scéal Tuatha de danam. Léisib conar mór an nora. Bí cí léamh Tuatha de danam am léana.